Tere hommikust, lugupeetud kolleegid! Alustame Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu teise töönädala teisipäevase istungiga. Juhatus on valmis vastu võtma arupärimisi ja eelnõusid, kui neid on. Ei näe. Niisiis, läheme edasi ilma arupärimiste eelnõudeta. Teated. Hulk teateid. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimuvad siin istungisaalis järgmiste parlamendirühmade asutamiskoosolekud. Esiteks Eesti-Suurbritannia, kokkukutsuja Maris Lauri. Teine Eesti-Taani, kokkukutsuja Yoko Alender. Kolmas Eesti-Iisrael, kokkukutsuja Keit Pentus-Rosimannus. Neljas Eesti-Venemaa, kokkukutsuja Aadu Must. Viies Eesti-Moldova, kokkukutsuja Erki Savisaar. Kuues Eesti-Tuneesia, kokkukutsuja Erki Savisaar. Seitsmes Eesti-Rumeenia, kokkukutsuja Erki Savisaar. Kaheksas Eesti-Prantsusmaa, kokkukutsuja Andres Sutt. Üheksa Eesti-Luksemburg, kokkukutsuja Andres Sutt. Kümnes Eesti-India, kokkukutsuja Sven Sester. 11. Eesti-Azerbaidžaan, kokkukutsuja Sven Sester. 12. Eesti-Hispaania, kokkukutsuja Raivo Tamm. 13. Eesti-Monaco, kokkukutsuja Raivo Tamm. Samuti toimuvad täna pärast täiskogu istungi lõppu siin järgmiste toetusrühmade asutamiskoosolekud. Esiteks kiusamisvaba kooli toetusrühm, kokkukutsuja Maria Jufereva-Skuratovski. Teiseks Ida-Virumaa toetusrühm, kokkukutsuja Katri Raik. Kolmas transiidi ja logistika toetusrühm, kokkukutsuja Aivar Kokk. Neljas vabatahtliku pääste toetusrühm, kokkukutsuja Madis Milling. Viies Eesti metsavendluse traditsiooni hoidmise toetusrühm, kokkukutsuja Erik-Niiles Kross. Ja ongi sellised teated. Ja hulgaliselt igasuguseid rühmi. Nii, teated on teadmiseks võetud, nüüd tuleb kohaloleku kontroll. Kohaloleku kontroll, palun! Kohaloleku kontroll lõppenud. Kohale on registreerinud 89 Riigikogu liiget, puudub 12. Nii. Tänase päevakorra kohta on mul selline teade, et päevakorras ei ole mitte midagi. Seega on tänane istung lõppenud. Kes soovib teha ekskursiooni, siis on see ka võimalik pärast seda istungit.